Hóraf óiye de hoi faroné, murobbi sukkiya hóraf óiye, gura fuaindór sukka hóraf óiye, hoicca fuaindór sukka hóraf óiye, morot fuaindór sukka hóraf óiye, biyada fuaindór sukka hóraf óiye, biyada maiyafuaindór sukka hóraf óiye. Suk kiyólla hóraf ór? Hóde e zomanar mazé mobaile mobaile agiyói, jawwale jawwale agiyói, internet hosta ógiyói, etolla hóraf óiye de. Juab ibá sóiyi né, juab ibá eddók sóiyi de, ar eddók baki táki. Ar eddók hoçé? Kuran Córifot. Ó báiyain, Kuran Allaye nazil goijjé de lec. Kuran ibá bana ende nomazot foribálla, tarabir mazé foribálla bana hendilla no. Kuran ibá nazil goijjé de, Kuran ibá añárar ruholla buli geza. Kuran loiyaré añára amol goríballa, Kuran loiyaré añára maniyaré zaiballa. Kuran ibá añáralla buli hoyat, añáralla buli ruh, añáralla buli foran. Kuran bana ende telawot goríballa no, ende telawot gorón ó bála. Saiyar modde en hoiba, Kuran ende telawot gorón mana en hoi no, Kuran ende telawot gorón ó bála. Mosjidor modde foron ó bála, nomazot foron ó bála, tarabit foron ó bála. Walakin Kuranor osol moksud, tuñí soliyaré zaiballa, amol gorí zaiballa no. One uggwá ayat fúno aziya, bana aijja nazil óiye de no Kuranor ayat ibá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat. Allaye hoódde Kuran Córifor mazé, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Góror mazé añí biya goijjí, misal hoóidde, añí biya goijjí, añár cóñço báiye biya no goré. Tóile añár bouwor loi mati farer, añáttu endilla biccác de, añár báiye híyanot no goríbo. Wallahil azim, zodi añár báiye nomaz no foré de óile, hámaha híyanot goríbo. Kiyólla hoóidde hoi faroné? Kuran misá, au añí misá, au tuñí misá. Tuñí zodi eén hoódde óile, añár góror mazé añár báiye honó dinolla híyanot no goríbo, íte nomaz no foré de yián sóiyi, lekin ítar dil bála. Tuñí eén hoódde óile, yá tuáñttu misá óo foribó, yá Allar Kuranottú misá óo foribó. Yá tuáñttu háñsa óo foribó, yá Allar Kuranottú háñsa óo foribó. Allaye hoódde Kuranor mazé, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Nomaz zeéñtte niki háñde félaiye. Nomazoré zeéñtte niki cúri de félaiye, nomaz zeéñtte niki ítarattú baáre giyói, tará nomazottú baáre giyói, nomazor thaim lari félaiye, nomaz no forer, hé maincóre añí duniyair mazé ekkán azab di, sáza di. Kiyór sáza? Cáhwotor mazé dhub mari félaiye ítarare. Aziya tuñí zodi bála hoódde óile, yá tuñí háñsa, yá Kuran háñsa. Keén hoó báiyain ól? Kuran honódin misá óibo no báiyain ól. Fottí ekzone góror mazé, wallahi ó báiyain ól, añárar gór, añí tuáñrar gór, honíkar gór báñgibolla no sair, hoziya goríbolla no sair. Walakin hodún asrar madfuna, góre góre hondilla cúfaiya hotá ól, neelaile hoto gór báñgi zaibo. Tóile asrar iín dilor mazé no neelar, alhamdulillah, górgan no báñger. Walakin héyal goijjó, ze nomazottú dure, hítare Allaye duniyait sáza diyé de, suk hóraf ói giyé, hétolla hoóidde, duniyair mazé ehón buraka hóraf ói zargói, buraka hóraf ói zargói. Iín duniya yiánor mazé jawwalolla buli hóraf ódde no háliga, jawwal yián eddók juwab, ar eddók juwab nomaz eri de félaiye de hétolla. Óine ó báiyain ól, wazeh Kuranor mazé sócca gorí, saf gorí, ainar dilla gorí hoónna añáráre. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. إذن أين العلاج؟ Sugóre uzu gorí no fari, eén waz gorí sai. Ódode neeli górot zai, sá cúru ói no zai. Beci. Eén fiçi sai, ódode beha. Jawwal hári loi félai, fuattú beha ham goródde hétolla. Mari sai, dóri sai. Góror mazé tin sair din baní eri sai. Ódode beha. Tóile beha yián kiyólla? Ó báiyain ól, fuaré age nomazor ikká ano. Hétolla hoóde, ابن الساجد قبل المساجد. Mosjid banibar age sóida gór bano. Iza ehna añára zodi aré sajid no banai de óile, sóida goróinna no banai de óile, sóiyi gorí ebadot goróinna no banai de óile, mosjid banaiyóre faida ki? Zodi sóiyi ebadot goróinna nai de óile. Wallahi ó báiyain ól, ó murobbi ól, onora de